ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯣꯡꯕ ꯊꯥꯛꯄꯒꯤ ꯄꯔꯤꯡꯗ ꯉꯁꯤ ꯊꯝꯖꯔꯤ ꯎꯇꯤ ꯑꯁꯪꯕ ꯊꯣꯡꯕ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯣꯡꯕꯤꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯄ꯭ꯔꯤꯌꯣ ꯕꯔꯇꯟ ꯂꯩꯄꯥꯛꯄꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯌꯣ ꯕꯔꯇꯟ ꯂꯩꯄꯥꯛꯄꯝ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯎꯇꯤ ꯑꯁꯪꯕ ꯊꯣꯡꯕꯁꯤ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯎꯇꯤ ꯑꯁꯪꯕꯒꯤ ꯆꯤꯡꯈꯤꯅ ꯃꯍꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯡꯈꯣꯛꯂꯥ ꯍꯥꯞꯆꯜꯂꯦ ꯍꯥꯞꯄ ꯌꯥꯕ ꯃꯆꯜ ꯍꯥꯞꯄꯦ ꯁꯤꯗ ꯍꯥꯞꯄꯤꯕ ꯃꯆꯜꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯎꯠꯆꯈ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯄꯥꯡꯈꯣꯛꯂꯥꯅꯦ ꯀꯝꯐꯣꯏ ꯃꯅꯥꯅꯦ ꯀꯪꯖꯥꯎꯅꯦ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯊꯕꯤ ꯃꯅꯥꯅꯦ ꯁꯤꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯁꯤ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯩ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯈꯪꯕꯤꯕ ꯎꯇꯤꯒꯤ ꯃꯌꯥꯟ ꯂꯩꯔꯒꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯕꯤꯕꯗ ꯀꯩꯝꯇ ꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯁꯤ ꯍꯥꯞꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯂꯩꯇꯦ ꯁꯣꯗꯥꯕꯥꯏꯒꯞ ꯍꯥꯞꯄꯦ ꯊꯨꯝ ꯍꯥꯞꯄꯦ hawai macam-macam kerah hapil Fatau Fanaba soft and Hazenba Mayanjina Karamulakpa and Kaisalak Padida Ching Oraga Sumtoksanba Moroti Hatade Singer Hape Maruna Kubitin Hatade Tông nó ba thì phải đặt cái đó mọi người hấp dùng mà đi chỉ đạo tên sang để sigi maru ngô basi cái thái hàng gì basi yawe du sigi đi thôi được ba du thác cái này tháo hay basi lấy cái
ख्वाइदगी मरु ओइबदि कोई मरोइ नापाकपि मरा असि सुगाइरगा हापसिमदि तंगाइ फदना तौदबा यादे अदुगा अते अते मरु मरांग अदगी मतेंग पांगिबा मरोइ मयाम सिदि अदुम मयामना थांगनबई मतुंगिना अदुम इंजांग खुदिंगमुक्ता अदुम थाकपदा कैसु काइबा लैते Nova. Nova vậy này, không có làm bạn. Xin cái học. Morok makup khara hapaba. Tinggal sudah. sida kon da hapi si singa subani ko Aduh, maaf lah. Maru marang suwa. Aduh, maru. Kitchen king kara saja lah. Jira powder kara apa ba? Tar. Boleh muter lagi.